Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗрес шухӑшлӑ ҫамрӑксен хӗрӳ тапхӑр. Анчах та пандеми вӑхӑтӗнче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене ирттерессинче те, аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗрес йӗркере те улшӑнусем пур. Ҫар шкулӗсене кӗрес текенсен халӗ экзамен пама урӑх хулана каймалла мар. Внимание! Марш! Коронавирус чирне пула ҫар училищисемпе аслӑ шкулсене кӗмелли йӗрке те улшӑннӑ. Кӑҫал оборона министерствин пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кӗмелли экзаменсене пулас курсантсем хӑйсем пурӑнакан регионтах параҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вӗсене кадет корпусӗнче ирттереҫҫӗ. Кунта Питӗрти ҫар артиллери академин ятарлӑ ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Тӗрӗслевсем икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш кунне абитуриентсем вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ, иккӗмӗш кунне нервӑпа психологи тӗреклӗхне пӑхаҫҫӗ. Кайран вара патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене шута илсе вӗренме илӗҫ. Эпӗ хам Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Михайловский ҫар академинче 2001 ҫултан ӗҫлетӗп. Кашни ҫул пирӗн патне пӗр 10-15 Чӑваш Республикинчен ҫамрӑксем вӗренме кӗреҫҫӗ. Ку ҫул коронавирус пула отбор испытанийӗсем кашни регионта пулса иртеҫҫӗ. Михайловский ҫар академийӗ Шупашкара килме май пулчӗ. Иккӗмӗш эрне кадетский корпусӗнче абитуриентсемпе ӗҫлетпӗр. Кашни кун абитуриентсем хӑватлӑхне, тӑнлӑхне тӗрӗслетпӗр. Вӗренме кӗрес текеннисем питӗ нумай, усӑм пурте питӗ лайӑх настроенипе килеҫҫӗ, экзаменсене питӗ лайӑх тытаҫҫӗ. Вӗренме кӗрес ӗмӗтлисен хушшинче каччӑсем кӑна мар, хӗрсем те пур. Кӑҫал оборона министерствин аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене кӗме шут тытнисем хушшинче 33 хӗр. Пӗтӗмӗшле вара юлашки ҫулсенче хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарас текенсен йышӗ ӳснине палӑртать ҫар комиссариачӗ. Эпӗ халь 11-мӗш класс пӗтертӗм. Военной академине кӗрессине ман ӗмӗт ҫуралчӗ ҫиччӗмӗш класранах, мӗншӗн тесен эпӗ ун чухне юратнӑ ҫӳреме Зарница районӗн КВН-ҫинче. Ман военной професси килӗшет, мӗншӗн тесен военныйсем вӗсем питӗ дисциплинӑллӑ, пилӗк ҫул вӗренсе пӗтерессин военной профессипе пурнӑҫ ҫыхлантарса ӗҫлесшӗн. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсен йышӑну комиссийӗсем ҫурлан 10-мӗшӗччен пӗтӗмлетӳсем тӑвӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара пулас курсантсен суйланӑ вӗренӳ ҫурчӗсене ҫитсе вырнаҫмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Федорова, Юрий Марков.